Fi'n cael cwmni, y gof o lan y bydder, unwaith eto Lenny, Daniel Thomas. Mae sioe arall pwy fydda'n credu bod yna flwyddyn wedi hedfan ers i'r sgwrsio ddeitha. Blwyddyn wedi mynd o, di. Ond ti nôl? Beth sy'n dod o ti nôl yr sioe bob blwyddyn te? Beth sy'n nôl o fi, cwrdda'r boes unwaith y flwyddyn, a gweld y boes ifanc yn ymlaen. Wel ie, achos mae yna lot fawr o ddiddordeb yn y gystadleuaeth yma ymlith y boes ifanc yn does? Oes. Be maen nhw'n gorfod i wneud yn union heddiw yma rwan? Y clas heddiw o'r first and second year class. Mae'n ffordd wneud 2 bedol, un hunter shoe sydd gyda fi fan hyn, a un cob shoe. Wedyn, beth yw'r gwahaniaeth rhwng y 2 bedol? Wel, ceffil rido, ceffil hela, de. Mae'n cael ei wneud mwy refined, bod ddim... Bydd e'n cael ei ffito ar y drod mwy tight, bod ddim yn mynd i ddala. A mae grŵf yn y bedol la wedyn, am grip wedyn. A'r bedol un wedyn yw cob shoe, mae hon mwy trwm de. A byddai'n cael ei ffito mwy llydan. So bod y cobyn yn symud mwy action da'r cobyn yna. Dwi'n gweld. A wedyn mae'r hoelion... O'r i hoelon wedyn, number 6, yn ni gael on number 6. Mae hon fod ffito mewn, bod ddim yn stico lan de, bod ddim yn rhydd, bod hi'n stico mewn bod y bedol yn dal andyn. Felly, beth yw'r math o broblema mae'r boes ma'n gael? Lot o broblemau. Pethau maen nhw yw'r twllio hoelon de. Bod nhw ddim yn ffito, so mae gofyn bod nhw'n ffito yn deidi, neu os bod nhw'n lan fel ar bod o'r bedol yn mynd i fod yn rhydd. Ti'n cofio gystadlu yn yr oed yma? Blynedd nôl. Ie. Blynedd maith yn ôl. Ie. Beth ti'n cofio? Pa broblemau oedd ti'n gael? Problemau bach yn stres dydi, bach yn Ie. A dim yn helpu, dwi'n gallu gwneud o'n nghanol y gwres mawr yma? Mae gwres dwi'n yn helpu na. A mae bach o bwysau arnoch chi hefyd yn does? Mae yn erbyn y cloc? Odi, 50 munud sy'n cael ei wneud y 2 bedol. A pawb yn meddwl bod digon amser i gael, ond pan mae'n dod iddo fe wedyn, mae'r amser yn mynd yn gloi. Wyt ti hefyd yn un o ddau o ofaint y gymdeithas amaethyddol yma yn dweud yn y sioe? Edrych ar ôl y cyffylau sy'n dod i'r sioe. A dim ond 2 ohonoch chi sydd? Mae 2 o'n i sydd, ie. Felly, beth yw'r dyletswydda yna te? Beth ti'n neud i gyd? Wel, jyst ceffil yn codi pedol a mae'r pedoli rhai wedyn yn llawn. Ie. Felly, pa mor brysur ti wedi bod hyd yn hyn yn y sioe? Eitha brysur. Ie? Eitha brysur, do. Sut ti'n rhannu'r amser rhwng hynny a fan hyn, felly? Odo, nôl ymlaen fan hyn, odo. Mae'n eitha brysur arno ti, felly? Odi, eitha brysur, di. Mae'n rhoi lonydd i sydd fynd i stiwardio hon. Iawn, diolch. Ie, a mae gen ti un boi ti'n i ddysgu yn cystadlu yma. Odi, Hugh Parry. A fe arno am 5 munud, so i siow gyntaf fe, so gwn i weld sy'n eithi. Ie, wel pob oedd iddo fo a gyd eitha mwynhau'r siow. Diolch yn fawr. Thank you.